Yes, for 3. Lance! Connecting. Ito ang mga naglalaro na naglalaro dito. Gubis. Nice pass to his brother. Galing. Dukot pa ito. Wow. Number 3 to number 22. On 3. Lance. Wala. Ito na si Gubis. Gave it to Amare. Amare to number 26. Laptao. 14 on the shot clock. Amare. Wala. Tapikan sa wala. Lisano. Lisano ngayon. Intercepted by Gata. Gata. 5 minutes remaining. Intercepted. Counters it. Another steal. Face champion pero na foul. Good foul there for Gubis. Is up ahead by 5 points. Gata. To Lance. On 3. In and out. Tapikan sa bola. Here comes Gubis. Ay, inspirado. To shoot. Sa mga gusto mo mag Beer Plaza. Yan ako sa Beer 3. Yes sir! Pito na uli namang. Gubis Brothers destroying the Marian sa kanilang inside presence. Number 3, 4-2. Wala. Put back by Lance. Yes sir. Balik sa 5. Kuha na sa babaw. 45-40. Ito na. Ayun. There's a foul ata. Number naman. Mga manlalaro natin dito. 10 to shoot. Ang Mare. Nagawa ng parada. Nice pass to Gubis. Pero nice defense for Mare. Sige, good pa yun. Estrada, intercepted Gubis. Oops, wala. Wala ako na-improve ni Gubis. Nakain niya ito ha. Lance. Mahala si Lance. In-out ang kanyang mga tira. Diba? Ang galing magtimon ni Amare. Ayun, pasa sana yun. Hindi lang nabasa ni Gubis. Eto, pagkakataon sa kanyan. It's Lance. Lance can make you dance, pero number 8. Baba sa 3. Ito. For 3, wala talaga. Buwa ka mo! Eto na ngayon si Distura. Distura to Amare. Nakit-light mo lang ang kanyang tira. Here comes down the Marian. On the transition, ayun na, losing the ball. It's Distura. Pero pakaimod na to, neutral. Hindi na alam kung saan bibing sila o sa Marian. Lance, tagtarayo ha. Parehas panawan. Ibabaw. Sa'yo mo, ibabaw. Mag-interprok na ha. Habakan niya mamaya, interprok. Tambayan. Again. Awarding, baka tapos. 10 on the shot clock. Ihatag na kayo. 2 minutes and 40. Nice defense. Full Distura at ayun. Ito, kailangan na ditong makakascore ng Marian. 2 minutes and 35. Sige, ito dahil. Lance to Abaroa. Yan. 2 shots for Abaroa. Mga taga-tugpungan ha, mga Abaroa. Hernale, tulo na. Unang bitaw ni Abaroa. Puro 2 minutes and 31. Bitin. Ayan na si Magsino. Pumoste. Galing ni Magsino pero nabitawan. Galing pumoste. Gata, on 3. Taas tumalpon. 2 minutes and 14. This is for 3. Nasupalpal. Ito na, Abaroa. Boss, dance! Almonte. Tubelo. Last 2 minutes. Last 2 minutes is brought to you by the Dongs. Tukod! Safe po. Ayan lang. Tinama si Gatang. Distura using the board. Na supalpal ng board. Nice block for... Yes. Tulo na lang. Happy viewing, Coach Deo.
Wala. Putback by Abaroa. Yan yun! 1 minute and 33. Kwento! Ba! Magsino! Wala! Tapingan sa bola. Agawan, nakuha pa rin ang Bebeng. Agawan, ibig ko. Yan, yan, yan. Ganto lang, silang. Ayan. Penalty! Penalty ha! Penalty! 1 minute and 18. Lance. Surugata. Ay, traveling. Kitang-kita. Yan yun! Yan yun! Bakit kailangan nila dito ng bilis? Okay. Spreading the floor. Good decision. Vocalin. 50 na shot clock. 1 minute remaining. Vocalin, nakawala. Wala. Imbi. Na-recover. 14 on the shot clock. Ibig. Nice. Steven siya ng bante. Ikaw sa Abarawa. Tumama sa pa. Na-recover ni Abarawa. At bola na lang. Manos sa depensa! Ayaw ko pagi ha! Naka-play. Embiid. Mismatch. Nice. Steven Rans. Ito na si Almonte. Using his speed. Lamang pasaro ang Bebeng. Unang bitaw ni Lance. Kamo penalty na. Pag makashoot ka, may kiss yung kay Bokong. Oras! 40 seconds. Aba, wala. Almonte! Gomez. Nakabuli na. Gomez! Wala! Kapikan ang lakas ni Gomez. Foul! Next foul, penalty. Magayon na nakakita ko mo. Kamay, pare, kamay! Bupalin. Oy, oy! Oy, si Kobe! Magparaper sa... Parehas ka mo warning. Gomez ng Kabalawa. Biyay mo na pa din. Wait. Wow, Mark! 24 seconds. Ayaw pagpapatira ha! 10 on the shot clock. Okay! Sige, pinili. Sige. Ito, ito. Wala na kita shot clock. Screen, screen! Delikado lang ini pag naagaw kasi harani yun sa ring. Ula! Pares last. Oh. Hey! Gata. Bukod sa Balye! Balye! Pinal na. Unang bitaw ni Almon. Ayaw lang pagkulba. Eh! Estrada sa bula! Abarua! Insurance na yung Yes sir, time out. Magic time out. 11 seconds. Okay, angat lang! For the win! Wala! Pero lang, Brad! Nice one, Brad! Basket! Time out! Pero na itong Brad! Oh! Oh! Almonte! Estrada for the win! Wala!